Góðan daginn, Sveinn heiti ég Nörd Málsins. Það langaði með að sýna ykkur Supermanager 2004 Console Edition sem var að koma út núna fyrstu tíðan á Xbox Series S og X á sann 5. Svo að mér langaði bara aðeins að fara gegnum nokkra hluti við leikinn og sýna ykkur aðeins úr honum. Við höfum nú áður fjallað bæði aðaleikinn og pissi á eldri leikindalúkaur, svo mér langar aðeins að sýna ykkur hvað er nýtt, getum við sagt, þetta árið. Sér er að byrja vel að lið, við tegum að Brighton, það er mjög spennandi lið í ensku deildinni. Eitt af fyrsta sem er nýtt núna er þetta að þurfa þrjá mismunandi valmöguleika þegar þú byrjar nýtt save. Og er þetta spurningum sem sagt, það fyrsta er bara eins og leikindin á alltaf verið, alla kaup og sölur eru búnar fyrir að byrja leikinn, sem leikinn byrja 1. júli þó sölurnar hafa voru eftir það og miðast þetta allt við það sem kláraðist áður en að tímabili byrjaði. Með vel miðpúntinn þá sagt, er þetta svona til líkið er umleikann þá því að leikmaður er skráður að koma til liðsins þíns 1. september eða 31. ágúst, þá kemur hann 31. ágúst, þannig var þannig ekkert fyrir. Og þetta er þriðja er svona aðtekisvægt vegna þess að þetta leifir að hvað getur við sagt, endurskrifa söguna með spreita í hvernig Chelsea spreðir síðasta sumar í leikmenn og velja betur sjálfur eða eitthvað slíkt. Þetta er svona, getur geftur svona smá nýja vít í það. Ég er svona að velja bara gömlega góðu klassikina. Þetta er bara hann eins og maður segir þegar mjög algengt í fótboltamyndileikjunum þegar maður byrja þá vilja dildir, fjölda þeirra. Flestir velja það svona klassísku blöndu af helstu stærstu dildunum í Evrópu og gefur það svona einna besta úrval af leikmönnum sem er hægt að finna. Og ég vanalega til þess persónulega spila mest í ensku deildinni, stundum í þýsku eða ítölsku, svo ég er svona að reyna að hafa það neynda best valið. Það er hægt síðan að velja þegar að byrja þér að ráða hvort að rásleikinni opinni ekki, eða þess að liðin hafi þá peninga eða ekki. Og þetta er stundum gott að þú vilt byrja tímblið nákvæm svo að ávera eða ekki. Við erum bara að hafa þetta opið. Það eru svona nokkri líkir punktar sem eru aðal hlutinni í ár. Það er sem sagt þessi byrjun sem er eins og við erum í búið hérna. Hvernig þú velur sem sagt á hvaða vegu þú vilt að leikurinn líkja eftir raunveruleikanum. Síðan einn af stóru hlutunum minn í ár geta það er milliliði til þess að hjálpa þér að losa þig við leikmenn og í leiðinni þá koma milliliði líka til þín og bjóðar kannski leikmenn að til þess að fá fyrir liðið þitt að láni eða kaupum. Hérna er hægt að velja, þetta er eitthvað svona meiri kansalúkaðinni, hægt að velja svona prinsip sem leikmennin var eftir. Þetta er ekki eitthvað rosalegt en þetta er svona sem hjálpar til svona upp og reyna að fá að þess að hvað hann getur sagt slípa leikmennina saman og hjálpa aðeins til. Eins og áður fyrir þá notaru þessum 5 fjárstrengar, dulsens fjárstrengar til þess að stjórna í leiknum og er það til að tekur smá tíma en eftir það þá er þetta frekar fljótt að koma. Það er líka mjög þægilegt að þú getur alltaf að ítt vinstri analogpinna niður á hún og þá færður svona músabendil. Þú getur þessum við hjálpað aðeins til að gera hlutina aðeins einfaldri. Já, ætlum að byrja hérna að kíkja hérna fyrir Brighton. Brighton er mjög skemmt við liðvigna þess að þeir eru með slatt af spennandi ungu leikmennum.
Þannig að það svona gaman að kíkja á þetta. Já, ég skal sýna ykkur hérna eina af breytingunum. Segjum að við erum hérna leikmann sem við vildum losna við. Þannig hérna. Og þá getum við farið hingað transfer. Og í transferrúm sem er líka ný viðbót. Getum við farið í það og boða hann út. Og síðan er hægt líka að vera með möguleikan að sem sagt þannig að milli við mann. Það er einhvern sem við vitum að það er áhug fyrir og þá vanlega býðum að fyrst leikmann út þannig. Og ef maður kannski vantar pínu aðstoð í að losa leikmenn út og svoleiðis þá er þetta rosalega gott. Og með þetta þá er þetta lánsleikmaður svo við erum ekkert eitthvað stressa hverju á honum. Samt við þennan. Það er svona þegar maður að hoppa milli PS5-gófunar og leikindalugurnar, þá tekur svona andartakstundum að muna eftir hvernig allt saman stillt upp. Þriðja svona nýjungin, ég reyni að halda mig aðeins við það sem er nýtt, er aukaspinnur. Aukaspinnur á hopp. Mér hefur oftast verið hundleiður og hlutur og ég veit að þetta sumi sem er mjög hrifnir stillið upp og aðri ekki. Og hérna er það þannig að þú getur sem sagt farið gegnum lítil svona orjalið dæmi og síðan mælir hann með kannski hlutur sem henda fyrir liðið þitt hvert veit lið og það er mismunandi eftir því en við getum bara að láta hann velja það eða þú getur algjörlega ráði SSL látið aðstofþjálfarinn þetta og síðan ertu líka að ráða núna getur ráðið starfsfólk sem er sérstaklega fyrir þetta sem sagt sér þetta og hefur svona getur fyrir það. Leikindal útgáfan eru strömlínu lagar útgáfa af leiknum og gerð til þess að svona rúla hraðar sem hún gerir bara mjög vel. Grafíkur leiksins hefur fengið smá endurbæti líka eins og allt annað. Ég glem alltaf ég. Já, til að ekki spila ég það til að vilja hafa hlutinu hluti rætt er að spila. Já, grafíkurinn hefur fengið svona bætur í lýsingu og öðru og svona umhverfum og hreyfingaleikmann sérstaklega og boltann, svona hvernig eðlisfræði boltans er svolítið gaman að sjá að maður að sjá flottari mörk og líka flottari skot í slanna og slíkt en að svona öðruvísi hvernig það er. Eins og við tókum fram í gagnrinn okkar fyrir ísútgáfan leiknum þá á næsta ári fútbolmótið 2005 er stórt ár fyrir leikinn að þá hérna með hann skipti yfir í Unity grafíkvélina. Það verður mjög spennandi að sjá hvernig það kemur út. Það er heldur stærsta stökk fyrir leikinn útlýslega séð síðan heldur FM 2009 þegar 3D grafíkvélin kom inn í fyrsta skipti. Og hefur síðan þá verið að þróast og slípast til og verið mjög gaman að sjá um þetta sko, hvernig leikmennir eru lítið út og það gæsir allt. Það verið gaman að sjá hvað þeir hefur náð miklum framfyrir með þetta gegn tíðina en ég maður grunnar að með aðganga þannig að þörfparti grafíkvél verði stór stökk fyrir þá í öllu framsetningu og verið mjög spennandi að fylgjast með því þegar það verið kynnt á næsta ári. Annars í eðlýsinu er þetta bara það er nokkra stóra breytingar á milli ára sem marga litla. Það sem einhvern veginn þetta skila sér í er að leikurinn einhvern veginn spilast betur, hann flæði betur og hann bara er skemmtilega einhvern veginn í spilun. Ég er alveg búin að sökka ágætis tíma í bæði PlayStation-útgáfuna og PC-útgáfuna
Þannig að og það er auðvitað detti gírin og bara sökka sér í sófanum og spila leikinn. Að þá, ég held að vera mjög aðeinsitt að spila þennan leik ef þú ert með til dæmis nýju PlayStation Pulse greina lóa skjáin sem kemur út á næsta ári sem leifir að streyma í tæki spilurinn og PlayStation 5 vilniðinni. Ég held að það getur verið spennandi að spila einhvern svona leik. Sýti bara upp í sófa og með konni og horfa á sjónvarpið og með og spilandi manager og með þetta aðeins geti spennandi eða leik til einhverja vandræða. En leikurinn slíkur rúlar vel. Þessi hann kom út á PlayStation í fyrsta skipti í fyrra og hefur ekki komið út á PlayStation sem vil að nema á PS Vita. Ef ég maður þá 2014 stýstutgáðan undan því að hafa komið náttúrulega á PSP, en hann hefur aldrei komið út á stóra leikhefilegur Sony áður eða PlayStation verðina sjálfar. Þannig að fyrra var fyrsta skipti og þetta er áframhald af því. Eitt líka nýtt í ár er að japanska deildin er í fyrsta skipti í mörg ár aftur. Þannig að nú er þetta að spila og stjórna liðum í Japan og það er mjög skemmtilegt að fá þetta sem viðbútt í flóruna getur við sagt. Það sem þetta öðruvísi þegar út að spila með fjastringu en músu leiklaborða þegar er mér þetta þá verður þetta kalla upp svona litla valmyndir í staðin fyrir að nota músu leiklaborð. Mér finnst persónlega mjög þægilegt að nota bendilinn og bara líka eftir músinni pínu og er þetta svona en það er eiginlega svona persónlega dálkostur því miður held ég að leikun stiði ekki músu leiklaborð eins og sumir leikindurleikir gera ekki. Mér rámar að Xbox-gáðan misti fyrra stutti miskosti leiklaborð sem gerði mjög þægilegt þegar varst að leita lengmenn og nota það til að skrifa í staðinn fyrir að vera nota fjastringana. Þá kemur þetta upp og óvinnileg fljótt og góðan vana stjórna þegar maður er að þessu. Eina sem þetta helst að kannski vandamáli við leikindölu útgáfuna versus PC útgáfuna er þetta að þú getur ekki bætt við sjálfur myndum leikmanna eða logoum liða eða breytt nöfnum eitthvað svo leysa stundum leiðilegt hvað eru alls konar lagalegar ástæður fyrir þessu. Já, Monster United heitir ekki Monster United í leiknum heldur þetta Monster UFC. Þetta Monster vildi ekki leifa að sitt út er notað í leiknum og meðan aftur á móti allt heila klappið eins og Monster City er vegna að þeir eru með samning við framöndu leiksins. Þannig að þeir eru með aukna samvinnu og þar að leiðandi er þeim alla myndir, logos, allt þetta helsta, þannig að við fyrir með að veljum City. Fyrst að þeir eru með logoið sitt, þeir eru með ljósmyndir af leikmönnum og allt einnig svo að vera. Þannig að svona er bara alltaf til, en ekkit að við sér eitthvað dealbreaker sem slíkt og það skemmir ekki en einasta hátt upplifun eða spilun að leiksins sko. Þó að þetta sé svona leikmenn reytir en þú reytir nöfnum það er ekki það, það er bara það er ekki myndir og það er ekki logo en þetta er eitthvað sem að lega með annars eins og ég segi er þetta bara já þétt og svona hvað getur sagt strömlínileg útgáfa af leiknum skal þannig að útsnakast en það hjálpar þetta til mér svona leik að vera að spila á nýri hardware þannig upp á aðri hardeskarsleis þannig að loading tímað er ekki ræðilegir. Það er eins áfram hægt að vera með challenge online hlut, já. Það reyndar eitthvað annað eitt skemmtilegt er að þú getur lótað þinn save-ið ef þú varst að spila í fyrra. Þú getur lótað FM Fútbolmóti 2003 save-in inn. Sem er þetta mjög skemmtilegt. Eini gallin er að þú getur ekki unnir inn trophies að með að spila.
Það eini svona gallin henni hefði langar að fá trófí hana. Við viljum séð til dæmi á mínum lista. Hérna, ég hef þetta búin að náða möllum, svo segir eitthvað um mig. En það er endar mjög þægilegt. Trófílistin er miklu einfaldari en PSG. Hún krefst gríðar af vinnu tíma. En annars er, getur við sagt, allt annað en inni. Þetta save, ef ég man rétt, ekki, sérst, ég byrjaði þetta á na, Your World, þannig að það var ekki transferin inni. Ég manst ég byrjaði ekki með nýja markmannin heldur, fór ég og kipti bara markmannin staðinn og verið með þá með leikmið sem hafa farið eins og bæði og verið. Þetta er svona, hvað getur sagt, gefið mér tækifæri að spila aðeins öðruvísi en liði gerði sjálf. Hluti skemmtunin er með þetta en það er auðvitað að mæla með leiknum ef þið hafið gaman af þessum tegundarleikum. Þetta er auðvitað engin FIFA augljóslega, þetta er alltaf auðvitað leikur, þetta er hægar leikur, þú ert að fá í leikmönnum og taktík og svoleiðis og ert auðvitað ekki að spila sjálf, þetta er allt bara svona pælingar og hvað getur sagt svona heiladæmi. En Það er eitthvað við þessi leikjur alltaf verða. Þeir eru ótrúlega grípandi og það er hægt að sökkva svo miklum tíma í þá ef þú vill. Og það er oft rosalega gaman að sjá hvernig þessi leiki líkja eftir umveruleikanum. Ég veit ekki oft ég hef séð leikmenn í fútbolmyndu leikjónum mínum sem byrja sem einhvern ungstirni hjá einhverjum liðum sem þú alltaf þekkir og síðan allt í henni verða einhverjum stjörnum í leiknum og síðan kannski árið setna er þetta séð að þannig samagaur dukku upp og vera bara alltaf hérna briljönt leikmaður eins og þeim eins Evan Ferguson hjá Brighton sem var að spila í ísku deildinni þá hann til verið ekki svo lengur síðan henn meðal annars og það eru margir svona wonder kids sem þau eru kallaðir sem eru mjög spennandi að rekast á þá. Það jafnast sjaldnast ekkert á við að rekast á einhvern leikmann snemma í leiknum og horfum vera súpersjötnu áður en að það gerist kannski í raunleikan og sem kannski gerist ekki, en það er hluti eðlisins og stundum að það er ekki andra alltaf eins. Það er gaman við þetta að sjá hvað þú getur gert og augljóslega reynda að búa til þitt lið og þitt, hvað getur við sagt, stórveldi í leiknum eða þú vilt. Og síðan auðvitað, en það skal síðan lokum þú auðvitað, eins og segi, það eru ótal gildir í boði, eins og sést, en það er eftir að skemmtilegast að vita, það er heill hellingur af gildum í boði. Við sverum heiminn, en ef auðvitað fólk spila á Íslandi, það var það ekkert mál. Við erum auðvitað með úrvalsdeildina hérna, ásamt því að vera með fyrstildina líka, þannig að það er ýmsi kostir, það verið gaman að vera deildi fyrir neðan, kannski geti ég spila heimilegði mitt en það er ekki hér, en hver veit, kannski komast þér upp og þá einhvern tímann og þá getum að spila en þeir, en það er svona eins og maður segir, þetta er hluti gamansens þessu. En ég er sem að láta þetta duga í bíli, þetta er bara svona átt að vera svona lítið, hvað getum við sagt, yfirlit yfir leikinn sem slíkt. Þegar þetta erum við með svona þetta sem hefur alltaf verið í leikjónum í farsim útgáfu leiksins og þetta, það er að geta keift sér flýti leiðir og svo leiðis, en flestar leiðirnar eins og þessa til dæmis hérna, það er koma sjálfkrafa ef þú spila leikinn með því að ná ákveðnum takmark. Það getur gerst leikir sem skemmtilegra eins og þeim eins og lúfasum atvinnleifin og fleira. Þetta er sem ég stundum hundleðilegt, það er þrjú finnur hérna frá bara unga leikmann frá Suður-Ameríku og það er að sæna hann og það er nefn, það er brexitin í skeið og þú bara ekki atvinnleifin fyrir hérna leikmann. Það er góð leið til þess að hoppa fram í því. En ég er sem að þetta duga í bíli, endilega kikið á gagnrýnarnar nörðsins af leiknum sjálfum og umfjöllanir um eldri útgáfu leiknum.
Og ég segi bara takk fyrir mig í bíli og við sjáumst.